Group song si zongah, solo si zongah, choir si zongah, nihin music ministry nih caan an hmanmi vialte cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan dihlak ca Bawipa nih tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm tuk tinak ah zapei beng ta hna usih. Kan i lawm tuk. Music ministry pawl an rianṭuannak hi a hme te department ah kan ruah hna lai nain Khrihfabu pi ah hnarkhui bak hi music ministry an rianṭuannak chungah a telmi si. Nihin hi hika hmun i zarhpini Bawipa thangṭhatnak zong hi anmah tel loin hnarkhui kan caan vialte hi anmah kut ah um dihmi si. Cucaah cun Bawipa kan biaknak kan thangṭhatnak ah hin music le psalm nihin i an tlangtarmi mah tel lo hin Bawipa kan thangṭhatnak hin a tlam a tling hrimhrim lo timi kha fiang tein kan hmuh i tu caan ah kan music director le rianṭuantu vialte an dihlak cungah kan i lawm tuk. Nubu rianṭuannak, nubu pumnak zong hi a ngaingai ti ahcun anmah he aa pehtlaihmi nubu i kan worship team pawl hna zong khi anmah he pehtlaihmi si. Ni ni khat cu mino sin zongah worship ah an kan hmanpiak te lai i nubu pumnak zongah anmah nih veikhat tal cu ministry an ngei bantukin ministry kip te ah hin anmah hla in Bawipa thangṭhat a herhnak kha caan an kan hmanpiak te lai ti zong kha hika hmun in sawm kan vun duh hna. Kan i lawm tuk nihin ah Bawipa thangṭhatmi nan dihlak cungah Bawipa nih daihnak in pe ko hna seh. Kan i lawm hringhran. Kan caan hi a sau deuh lai nain keimah tu kha kan ka timtuahmi cu paper panga paruk a si. Sinain a tawi khawh chungin chim kaa zuam te lai ti kha vun chim hmasa ka duh i si ahcun Bible kaa thimmi keimah nih ka vun rel lai i kan tlangtar simi Sam the Psalm timi si bantukin a donghnak bik i Psalm number 150 kha nan kan relter ti hna lai lo, kan rel a tam tiah nan zai sual lai. Nihin ni thawk cun Bible lawnglawng kan rel lengmang lai ti kha kan cawnmi si. Nizan thlacamnak zong ah khan ka vun chim pah ve i kannih cu kan i Khrihfabu cu kan i thawknak zong Bible, a kan hruaitu zong kan Bible, kan bylaw kan phunghram zong hi Bible a si ti kha fiang tein thei ko sih ti kha vun chim ṭhan ka duh i keimah nih ka rel lai Psalm 150. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu thangṭhat u, Pathian cu a biakinn chungah khan thangṭhat u, a ṭhawnnak cu vancung khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u. Tingtang in tingtang le thanglawi in thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u. Tingtang le thonglawi in thangṭhat u. Sumsel in thangṭhat u. A aw a thangmi sumsel in thangṭhat u. Thilnung vialte hna, Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu thangṭhat u. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa hi a dong dong loin thangṭhat ding a sinak kha hi Psalm 150 nih hin tawi tein hla tawi te donghnak ah David nih a ṭialmi a si. Hihi nihin ah kan kan tlangtar a kan bawmtu dingah kaa thimmi a si. A si ahcun kan Bible a hmasa bik ah nihin ah hin music ministry nih an tlangtarmi cu the Psalm Psalm hi si. I keimah nih ka vun tarmi cu music le psalm timi hi a si. Zeicahtiah cun music ministry an si i music le psalm timi hi aa ṭhen kho lo. Music le psalm timi hi study ka vun tuah tikah aa ṭhen kho lomi a rak si. Cun psalm timi Greek biafang in a ratnak a hram hi kan zoh tikah psalm hi Greek biafang in psalmos asilole saling an ti i cuka cun mah biafang cun a ra i cucu translate kan translation an tuah tikah a hri a ummi atu nai i sami hap tingtang te hmanthlak a cuangmi kha hri a ngeimi instrument in sakmi hla a si ti kha sullam si. Cucaah cun psalm timi le music timi aa ṭhen kho lo. Ka vun nawl ṭhan lai. A hri a ngeimi tummi in sakmi hla hi psalm tinak a si. Cucu nihin ah hin a biafang a ratnak root biafang a ratnak kha kan hmuh khawhmi si caah keimah tlangtar ka duhmi cu music and psalm timi hi a si lai i chikkhat te a hramthawknak ahhin ca hi ka vun kahmi hi vun zoh usih law aa thawknak hi music a kan petu cu Pathian a si. Amah Pathian sunparnak sunpar nak peknak le thangṭhatnak caah pekmi a si i vancung in aa thawkmi a si. Cucu the sacred music or good music tiah kan, kan ti tiah Tony Evans nih hin a rak chim. Worship timi le music timi kong ah hin a sullam a duh a chim duhmi cu music timi hi Bawipa nih a kan pek i van in aa thawkmi si ti kha a tlangpi a simple te cun kan hmuh khawhmi a si. Asinain cu music ah hin the sacred music asilole good music timi hi van in kan hmuhmi Khrihfa nih kan hmanmi si. Cucu good music timi a um si ahcun bad music timi hi a um timi cu fiang tein a lang. Cucaah cun nihin ah kan, kan community chungah kan Khrihfabu kan pawngkam ah Khrihfa uh, Khrihfa chungah hin good music lawng si loin bad music a um kho timi hi nihin ah kan ruah awk a si. Cucaah cun cucu zeitindah a rat timi hi music a hram thawknak te kha Salm lei ah kan kal hlan ah hin vun langhter ta ka duhmi a si. Next kha kan vun zoh ahcun music hi a phun tampi chungin a tlangpi in phun hnih in ṭhen a si. Good music le bad music music tiin vancung music le vawlei music kan ti lai phundang cun mu. Khrihfa zumtu nih kan hmanmi music le vawlei nih hmanmi music kha a tlangpi in ṭhen a si. Cucaah cun van in a rami music hi biathlam 14 pahnih le pathum ah hin nan kan kan zoh ahcun fiang tein kan hmuh. Vancung ahcun ka vun rel ta si ahcun Biathlam 14 pahnih le pathum khan ka vun rel lai. Pathum in ka rel lai. 10,000 le 4,000 le 4,000 hna cu bawi ṭhutdan le saram nung pali hna le upa hna lei hawih khan an dir. Vawleicung in tlanh a simi hna lawng nih an thiam khawhmi hlathar kha an sa. Annih cu nu nu he um a um ṭi lomi a thiang tein a ummi an si. Nu le pa sinak a hngal lomi an si. Tuufa kha a kalnak kip ah an zulh. A tang rihmi minung hna lakah tlanhmi an si i Pathian sin le Tuufa sinah pekchanh hmasa bikmi an si. Lih an chim bal lo, palnak zeihmanh an tuah lo. Cucu Bawipa Tuufa vancung i zungzal in a thangṭhatmi hlabu an si kha a si i annih cu hla le music he an hmang. Biathlam a ngan panga pahnih zongah khan kan hmuhmi cu Bawipa nih anmah tum awkah tingtang a pek hna a ti. Khikhi va rel te u law kan bia sau lai caah. Cucaah cun annih cu Pathian nih a pekmi hna tingtang kha an i put i Pathian sal Moses hla le tuufa hla kha hla kha an sak e a ti. Kan rel ti lai lo. Next kha kan vun zoh ṭhan lai. Cucaah cun vancung vancungmi hi a hmasa bik ah kan vun zoh ta a hau. Vancungmi hi theology ah angelology timi theology doctrine ah doctrine of angel timi ah hin vancungmi khi takhin a tlangpi in kan hmuh. Cu zong cu kan theih awk a si. Sermon ah a detail in kha pawl khi nanmah nih cauk a rel kho lomi, theology cauk a rel kho lomi kan tampi caah hite hi knowledge caah hin nihin ah a kan bawmtu biahram caah hin vun langter ka duh. Vancungmi ah hin a tlangpi in phun nga an si. A phunkhatnak cu Michael a si i Archangel an ti i cucu Daniel a ngan pahra a hme 13 ah kan hmuh. Ka khin nan ca nan Bible ka u law study te u. Cun Gabriel a si i Messenger a si. Gabriel cu bialam kaltu Bawipa nih minung le Pathian karlak ah bialam kaltu a thlahmi a si. Cucu Gabriel cu Mary Christmas kan phan lai i Mary sin ah a langmi zong kha Gabriel a si. Bawipa aiawh in thlahmi an si. Cun cherubim a si. A pathumnak cu cherubim hi Bawipa nih security ca i a vancungmi congtu i a fialmi hna bu an si. Genesis a ngan pathum a hme 24 ah chia a chia ṭha thleidannak thing nunnak thingkung kha a hngahtermi vainam in a hngahtermi hna kha anmah hi an si i a min ah cherubim an ti. Cun a palinak cu seraphim a si. Seraphim hi nihin ah music vancung i Bawipa kha dong loin a thiang a thiang amen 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 tiah nihin i choir pawl nih an remhmi bantukin dong loin tuufa hmaika a thangṭhattu vancung choir bu an si. Cucu nihin i music ministry pawl bantukin Bawipa thangṭhat i kanmah zong nih Bawipa nih thangṭhat a duhtu Bawipa cun hla le music in thangṭhat a duhtu Bawipa vancung in aa thawkmi worship le praise timi aa thawknak taktak a sinak kha a langmi a si. Cucu Isaiah paruk a dangdang zongah kan hmuh kho nain a tlawm bik in ka rak langter i cun a panganak cu nan thei zungzalmi aho dah si? Lucifer a si. Lucifer cu the head of angel zong a si. A hlan ah ṭhenkhat nih cun archangel zong a rak si tiah an ti. An tuanbia cun a hlan ah hin vancungmi vialte a ngan bikmi cungnung bik Pathian changtu a rak si. Amah hi vawlei ah thlak a si hnu in Michael zong hi archangel a si ti zong hi Bible scholar pawl nih a chimmi an um i vancungmi kong cu cucu a tawinak in sisehlaw nihin ah hin Lucifer a kong hi kan vun zoh ta lai. Lucifer hi prophet Isaiah a ngan 14 chungah siseh cun Ezekiel chung zongah siseh kan hmu i cu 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 kong cu Lucifer cu vancungmi lakah a ngan bik le cungnung bik Pathian changtu a si. Tingtang aw dawhdawh he upatnak an an in pek tawnmi kha atu ahcun mithi khua ah na um ve cang ai na um ve ai cang. Tholung le cangcel nih dong loin an zualnak hmun ah na umnak a si cang an rak ti. Isaiah 14 11 kha kan rel ahcun kan hmuh lai. Cun 14 11 in 14 12 a vun changtu khi kan rel ahcun King James Version nih a timi cu how you are fallen from heaven zei nang cu zeitindah vancung in na va tlak ning hi khuaruahhar sinak kha a chimmi si. O Lucifer a ti. Isaiah a ngan 14 a hme 12 ahcun King James translation in O Lucifer a ti. Ṭhenkhat nih cun ceunak bawi an ti. Cun son of the morning star a ti. How you are cut down to the ground. Isaiah 14 12 nih hin zeitindah vawlei ah hin thlak na si ning hi a rak si timi kha hika hmun ah hin Isaiah nih hin a ṭial i si ahcun a tanglei kha kan vun chim duh bikmi cu next kha a si. Aw Ezekiel a ngan 28 a hme 12 le 13 kha atu nai Isaiah 14 kan relmi he khan reference aa khatmi Lucifer kong a ṭialmi a si ve. A sau deuh in kan vun rel si ahcun amah cu cungnung bik Pathian changtu a sinak le porhlawt ngai tein van Pathian Eden dum chungah lungvar phuntling sui lungvar phuntling lakah aa chawk i porhlawt ngai tein a rak umnak kha aa ṭial i cucun a changtu ah Ezekiel 28 13 B kan vun rel si ahcun the workmanship of your timbrels a ti. Timbrels timi hi music instrument pakhat a si. Dictionary in ah khan va check te u law mino zong nih. Cun your pipes a ti. Your pipes was prepared for you on the day of you were created. Nangmah ser na sinak na rak si ah khan nang cu music hi phun hnih he ser chih na rak si cang ee ti kha a chim duhmi a si. Anih cu ser a rak si lio hramthok hrimhrim in amah cu music hika khin timbrels timi khi sa cung to le mino nih cun an hngalh lai i kanmah nih kan theih khawh ding ah music an tummi tikhin luchin bantukin ummi siangpahrang luchin bantuk ummi khrek khrek tiah aw nih an kut in an tummi khi mah phun khi a rak si ti si. Pipes timi hi thli in an tummi si kaw phu tiah thli in a tummi phun khi a si i cucu ser a rak si lio ah hin cucu a caah hin ser chih a rak si cangnak kha Lucifer ser a sinak kha kan Baibal ah fiang tein a lang. Cucaah cun ṭhenkhat scholar pawl nih hin Lucifer hi archangel lawng si loin vancung ah hin music leader zong a rak si lai ti zong hi a zummi an um. Asinain Baibal ah fiang tein music leader a rak si timi cu aa ṭialnak hmunhma kan hmu lo. Sihmanhsehlaw Lucifer cu angel vialte khruk pali panga lak ah khan cungnung bik lianngan bik hla le music in upatnak in a hmai ah an sunlawih lengmangmi a si caah hi pa hi music a uar taktakmi a rak si. A sunlawinak hi music in a sunlawinak a rak si. Cu tikah cu nih cun lam a pialter i Pathian cungnung bik changtu a si nain cungnung bik Pathian changtu a cung ah hin um a rak duhnak kha music sunlawinak kha a sang tukmi a rak uar tukmi a si ti kha fiang tein a lang. Music leader si lo zongah music hi a nunnak huham a petu le a sunlawihtertu a rak si i cu nih cun amah hi porhlawtnak le ruamkainak le uanak lungthin a rak ngeihtertu a rak si. Zeicahtiah cun vancung ram cu music le thangṭhatnak in a khahnak ram si tikah Pathian kha cungnung bik le sang bik in hla le music in an thangṭhat na tikah cu thangṭhatnak co cu a rak duh taktakmi a si. Cucaah cun cu vancung in a rami music nih hin Bawipa nih a kan pek hnawhchanmi cu Bawipa lawnglawng kha pek ding thangṭhatnak le sunlawinak upatnak pek ding music le hla a rak si. Bawipa pin in ahohmanh nih a co ding an rak um lo. Cucaah cun music hi Lucifer cu vawlei ah khan the ground ah khan khat dong in a rak um i thlak a rak si. Cu thlak a rak si tikah Lucifer nih hin vawlei ah zeidah a rak chuahpi lai tiah nan ruah? Vancung i a uar tukmi kha vawlei ah hin bad music hi vawlei ah hin a pennak ah hin a rak chuahpi ve lai ti cu Baibal ah um lo nain fiang tein le tui in hmuh khawh a si. Cucaah cun nihin ni caan ah Khrihfa society ah hin tampi Khrihfa Bawipa kan thangṭhat an tinak ah hin music nihin i vawlei nih a uar ngaimi, nihin i music a uar ngaimi cu mino nih cun an thei tuk i hip hop an ti ma, rock music hna a um salo me. Rock music a um, disco a um, a phunphun a um i pop hna a um. Cu bantuk music Satan sinin a rami, vawlei feeling in cawlcanghnak in a ra i Bawipa longlong kha thangṭhatnak focus mi si loin mah focus nak le midang minung pakhat le pakhat i uarnak, conglawmhnak music tampi a um. Cu music thawngin Bawipa sinin a rami feeling si loin Satan sinin a rami feeling in nihin ah hin Khrihfa society ah hin tampi kan ram ah vawlei a lenglei Khrihfa si lomi outside Christianity cu chim loin Christian chung hrimhrim ah hin cu bantukin thlennak music in Satan nih tampi a hman. Cucaah cun nihin ah hin music leader kan si zongah, kan dihlak zong kan si zongah hin zeidah Bawipa sinin a ra i zeidah Satan sinin a ra timi hi Bawipa kan thangṭhatnak ah cun feeling in Bawipa sinin thazaang, Bawipa thangṭhatnak in hla le music in kan lak tik ah hin thleidan zia kan thiam ngaingai a hau ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Cu thleidannak cu Bawipa sinah thlacamnak he lawnglawng he thleidan khawh a si. Bawipa bia lawnglawng in thleidan khawh a si. Cucaah cun nihin ah hin kan i ralring awk a simi cu an music in Bawipa thangṭhat nih hin thinlung zeitluk in dah thinlung le ruahnak le soul le spirit le zeizong vialte he nunnak hi a feeling hi a cawlter i a sersiam i emotion a dihlak tiang hi a thlen khawh. Cucaah cun nihin ni ah hin chan tampi cu kan Lai biaruahnak zong ah hin love song hi a sual maw ti pawl hna khi biahalnak tampi a um. Love song sual maw? Zun hla a sual maw? Kha a sual timi hi chimnak cha cun Pathian focus in Bawipa sunparnak pekmi music le hla a si lomi paohpaoh cu zumtu kan caah cun Bible ning in bad music a si ti hi a fawinak in thleidang ko hna sih. Cucaah cun kanmah Khrihfabu mino ṭhenkhat thla lei in Bawipa nih a hmaan deuhmi hna ka uar tuknak hna cu ka dangdang an va umnak ah concert an tuahnak ah love song kan sak piak ko an ti i a sa duh lomi tampi an um tikah cucu kaa lawmnak pakhat si. Ṭhenkhat nih cun Khrihfabu ah zum ngai bochan ngaimi hika worship ah hin Bawipa sinah worship a sak tikah amah zong Bawipa sinah aa ap i ringawn kan tummi zong Bawipa sinah ap bu tein Bawipa biaknak ca a thiang tein the sa sacred song le music a sinak ding caah pekchan bu tein a hma aa hmang lengmang mi nih kan hmurka in tikha zong a chuak i tithlum zong a chuah ding ah Bawipa nih a duh lo. Cucaah cun thazaang pek kan duhmi hna cu mi nih zun hla zong love song zong rak kan sak piak ko an ti zong ah Bawipa thangṭhatnak hmun ahcun nan duh le a dangdang ahcun nan va sak le va sa ko u law biak Bawipa biakinn le Bawipa thangṭhatnak hmun ahcun kan sak lo kha a ṭha ko. Zun hla hna khi love song hna khi an sak an sak ahcun hika hin ngaknu len pa in an sak an sak an lung leng a donghnak ahcun zeidah chuak Bawipa lei ah lamhruaitu a rak si nemmam lo cu. A donghnak ah lunglen a hmangmi kan si. A donghnak ah cun i re le kunak a chuak ko cu. Cucu simple te si. Kan rak tawn cangmi si ko cu. Cucaah cun love song zong hi a fawinak in nan ka hal ahcun keimah ka dirhmun cun midang nih cun an cohlang lai lo nain Keimah kan in zumtu nih cun love song hi kan caah good music a si lo. Zun hla zong good music si lo. Pathian a thangṭhat i Pathian a conglawmhmi hla le music hi kan hman awk a si ko ti kha a pakhatnak music ah hin chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu Salm kong a si. Salm kong hi Salm kan hmuhnak aa thawknak taktak cu David nunai ah boboi le cun kan music director nih an chim bantukin kan Salm hi Bible chungah kan ngeihmi Salm hi a dihlak in atu nai kan kan cang thim 150 kha fung 150 tlinnak a si. Cu chungah cun kan caan he tlawmpal te rang deuh in hman kan duh caah a dihlak in ka chim lai lo i fung 150 lak ah hin ṭhenkhat nih fung 73 bak hi David ṭialmi a si ti fiang tein an chim. Ṭhenkhat scholar pawl nih hin Psalm chungah hin Psalm of Adam timi a um. Psalm of Abraham timi a um. Psalm of Melchizedek timi a um. Kha pawl hna khi an ṭial taktak hnga maw? Compose taktak a tuahmi hi anmah an si hnga maw timi biahalnak a um. Asinain an check an hlathlai tikah a ṭialtu taktak hi David a si ko ti hi zumnak an ngei. Cucaah cun Salm hi hnarkhuai bak hi Salm cauk chungin a ṭialtu hi David a si ko ti hi an zum caah Psalmist tiah min bunh a phumi cu David a si. Salm a ṭialtu taktak tiah min pakhat tein kan bunh si ahcun David a si ti kha kan Bible hngal knowledge caah khan vun chim chih ka duhmi a si. Cucaah cun Psalm definition hi atu nai kan chim cang bantukin a sacred song or hymn is created by the Lord. Bawipa nih thlathiang hi Bawipa nih hin a tuahtu taktak cu Bawipa a si. Cun cucu zei ruang ah dah a tuah ti ahcun min Pathian le minung keimah le Pathian i pehtlaihnak caah le kan Pathian cu cungnung bik le a sang bik in thangṭhatnak ding caah sermi pekmi a si ti kha Salm a sullam taktak kha philh lo tein mah te kha ka vun chim duhmi a si. Cucaah cun Salm timi hi phundang in kan chim rih si ahcun the truth of God sing and make music hymn. Music siseh, hymn siseh, thinlung chung i a thli tein Pathian nih a kan pek i hla music a sermi phunkhat a si. Cute nih cun tlawmpal te thleidan awkah thei sawsawh loin hngalh herhmi a um. Salm kan ti tikah hin ringawnpi thangpi lawnglawng a rak si lo timi kha fiang. Salm kan ti tikah na thinlung chungah Bawipa nih biathli bantukin music le salm le hla hi an pek khawh. Cu zong cu salm a rak si. Cucaah cun salm timi cu zeicahdah pek a si ti ahcun worship nak ca a si. Praise and worship nak caah pek a si. Praise timi cu Bawipa kan thangṭhat tikah ringawn he atu nai David nih Salm timi cu a hri aa telmi he sakṭimi a si tiah definition a tuah bantukin a hri aa telmi music he thangṭhat kha praise a si i Salm timi worship cu thinlung thli te zong in nangmah tein na umnak ah ramlak ah David zong tuu khalnak ah a thinlung chungah Bawipa nih a pekmi music le hla zong kha a rak si kho. Cu nih cun a langhtermi cu nihin ah one side in Bawipa what zeidah worship taktak hi a si zeidah Bawipa thangṭhat hi a si taktak ti hi an chim tikah ṭhenkhat nih cun phundang kan chim ahcun Pentecostal movement deuh nih cun i hlok in Bawipa thangṭhat lo ahcun i biatak a si lo ti hi a chimmi an um. Asinain Salm timi definition taktak kan zoh ahcun i hlawk le lam lawng zong kha Bawipa thangṭhat a si i a thli tein thinlung chungah hmunking zongah ramlak ah mah te um lio zongah rian a ṭuan lio zongah Bawipa nih na thinlung ah salm le hla le music an pekmi zong kha worship nak ah hman khawh a si. Cucaah cun ṭhenkhat nih tur ngai in a thangṭhatmi an um zong kha doh ding a si ve a si lo bantukin dai tein Bawipa focus in a thinlung ah hla le hla thar in Bawipa nih a pekmi in Bawipa he aa pehtlaih i a biakmi um khawh a si ti kha thuk deuh tein fianter ka duhmi a si. Cucu philh hlah usih. Zumtu pakhat le pakhat i suainak zongah hmang hlah usih. David zong hi a nun ah a caan ahcun Pathian kuang an lak lio ahcun a hni le a puan tiang i hlim dih cekcek in aa hlok i a lam ko. A caan ahcun amah tein ramlak ah a um lio ah dai tein hla a ṭial hlan zong ah hin Bawipa nih salm le hla in a thinlung ah a chim caan Bawipa a biak caan a um ve ko. Cucaah cun doctrine in pakhat tein Bawipa thangṭhat tikah zeitindah kan um awk a si tiah Anna bantukin pek awk a ṭha lomi a rak si ti kha hi hmun ah hin langhter ka duhmi a si. Cu he pehtlai in mithiang Paul nih Efesa ngan panga a hme 19 chungah a ṭialmi kha cu nih cun a fianter ngaingai tiah ka ruah. Mirang Baibal in ka vun rel lai i a fiang deuh caah speak to one another with psalms a ti. Hymns a ti rih and spiritual songs a ti. Sing and make music in your heart to the Lord. Hla le music in nan thinlung dihlak in nit in hika hika hin cun ṭhenkhat nih cun na lungthin chung in thangṭhat a timi translation a um. Na lungthin taktak in thangṭhat timi zong translation Bible ah hin a um ve. Cucaah cun cucu aa dang ngaingai. Aa dangmi nan theih kho ma theih kho lo dik. Na thinlung chung in hla le music le thlarau hla in Bawipa kha thangṭhat timi le na thinlung taktak in Bawipa kha psalm le hymn le spiritual song in thangṭhat timi kha an um veve. Cucaah cun hi nih a langhter a langhtermi cu Bawipa thangṭhat tikah hin hika a translate hrimhrim ah Psalm tiah Paul nih hin a ṭialmi hi kan hmuh i kanmah holh cun kan vun chim ahcun Bawipa cu hlathiang kha hlathiang timi kha kan Lai Baibal chungah a hmaan lo nain hla in a ti i hlathiang cu Salm kha a si. Sacred timi Salm a sullam cu a sacred timi kha hlathiang tinak a si. Cucaah cun hlathiang le aw dawh tiah Laimi nih translation kan tuahmi khi music tinak si. Music tinak hi kan Lai holh in a um lo caah aw dawh ti an hmang i phundang in kan ruah si ahcun mah kha kan i palh sual lai. Music timi kha kan Lai holh a um lo caah aw dawh tiin a hman bia a si. Khoika translation hman Bible va check law translation pakua pahra ka check tikah a dihlak in aa dawhmi hla nice songs ti pawl hna khi a hmang lo. A good songs ti hna a hmang lo. A hmanmi cu music ti si. Cu music nih a hmanmi nih kan Lai nih translate kan tuah tikah a dang holh kan ngei lo caah aw dawh ti si. Aw dawh le hla dawh tiah kan ti tikah a sullam cu kan Lai Baibal nih aw dawh le hla dawh ti tikah a sullam taktak in cun hla thiang le music in ti sullam si. Cucaah nihin kan tlangtar simi cu psalm le music le psalm tinak kha zeitluk in dah van in a rami a thianghlimmi Bawipa nih pekmi a rak si kha hi hmun ah hin kan tlangtar kha vun langhter ka duhmi a si. Si ahcun kan vun peh lai i David hi Psalm Psalmist Psalm catialtu zong a si i musician zong a si. Musician timi cu music a rak tum hmasa kan Baibal ning cun music a tum hmasa mi pakhat a rak si. Lucifer nih van in vawlei ah thlak a si tikah bad music vawlei ah a rak chuahpi. Good music Bawipa nih a kan pekmi psalm le music hi vawlei ah a rat ning hi aa thawknak hi aho set in dah thawk lai ti kan thei lo nain Baibal in tampi kan hmuhnak a la tu hi psalm a ṭialtu David tiah kan ti khawh. Cucaah cun nihin ah psalm timi kan tlangtar hi a rak biapi tuk. Zei bantuk psalm dah a si, zei bantuk music dah a si timi kha a rak biapi tuk. David cu psalm catialtu zong si, musician zong si. Asinain ramlak ah tuu a khal lio ah hin Bawipa nih hin zeitindah a ti ti ahcun David hi Pathian nih tihin a min a bunh. Ka lung a ka hmutu ti hi Bawipa nih hin David hi a timi a si. Keimah ka thinlung putu tiah kan Lai Baibal cun a um. David cu Bawipa thinlung putu, Bawipa duhmi thinlung putu tiah khoika dah kan hmuh? Samuel nih Israel siangpahrang Saul kha khan a thluachuahnak kha ṭhial in aa ruahmi Israel hruaitu ding ca i a thinlung chungin aa rak ham cangmi minung kha a um caah Pathian nih hin Samuel sinah a rak chimmi cu keimah ka thinlung put ning tein thinlung a pu vemi kaa chiahmi a um. Cuka cun ka chiti thumi anointing timi hi ka hammi hi aa ṭhial cang. Hi pa chung hin aa ṭhial cang tinak si. Cuka cun Pathian nih hin hi bia hi a hman. Kha si ahcun hi lio caan ah Samuel nih a phuanmi bia hi thi lio caan ah David cu khoika dah um? Ramlak ah. Ramlak ah tuu khal a pa hmanh nih catluk pi cun recognize a unau lak ah a tuah lomi te a si. Nu le pa zong hi unau lak zong ah hin zeirel lo deuh mi fa hi ngei a si rua. Cun khi cawisang deuh mi hmurka ṭha pek deuh mi zong hi a um rua. Nan si cio ma si cio lo tik. Jesse zong hi a rak si ve. Cucaah cun a unau pakhat hnu pakhat in Samuel nih chati ka thu hna lai, Bawipa nih na chungkhar na fale sinah a rak ka thlah a ti tikah a pumrua ṭha deuhmi upa deuh kha cu Jesse nih cun ma pa si ko lai, ma pa hi si lai hi tiah Samuel nih chiti thu hlan ah hin nangmah sawh tu aho dah si lai ti selaw mah pawl hna cu a rak chuahpi dih hna lai. Amah nih a tarmi vialte hna kha an tling dih i Pathian nih cun Samuel cu thu hlah an si lo a ti lengmang pakhat hnu pakhat in. A donghnak ah cun a kut cu van ah tin a chiah ko ready in Samuel cu amah zong nih hngal ve lo Bawipa nih khakha ka lung hmutu cu a si tiah a ti hlan vialte cu Samuel nih chati thunak nawl a ngei lo. Cu tikah cun artlang in a unau pawl hna a pa nih a duhmi vialte hna cu an dih. An um ti lo maw na fale tiah a ti. Ah, pakhat pa belte puar nawn santlai lomi te ramlak ah a ummi ti phun khin a pa nih hin David hi a si lai lo ani kha cu tiah reserve bantukin a va hmuhmi te a si. Kha chim duhmi cu chungkhar man nih zei an rel lomi te rak si i ramlak tu khalnak ah hin David nih hin Bible scholar pawl nih David nih Salm ca a ṭialmi hi Tukhal a si lio ah hin a ṭialmi pakhat hmanh an hmu kho lo. Sihmanhsehlaw David nih ramlak ah aa ngeimi hi music te si. Hri tampi a ngeimi music ti an ti. Atu nai a langmi kha si dawh si tiah Bible thiam nih cun an ti. David nih ramlak a tu khal lio ah Salm a ṭial hlan ah hin music a ngeih hmasa. Cu music cu Bawipa nih thluachuah a pek taktak. Cu music te cun amah tein ramlak a tu khal lio ah hin Pathian he khan cu music nih cun Bawipa he an i pehtlaihnak a rak si. Bawipa kha a hawikom le a tukhal ngan le a chantu le a huphengtu le zungzal in atu nai babawi nih a chim bantukin zungzal in anih cu a zumh awk tlak a sinak he zungzal in a hmunnak le a dawtnak he zungzal in a hmunnak vialte a theitertu cu cu music te cu rak si. Amah cu a popular lo minung sinah a chungkhar sin a popular lo nain Pathian hmai bak ahcun Bawipa nih ka lung hmuhtu tiah a rak tinak hi ramlak tein a rak thawk. Hi lio caan ah hin nangmah le keimah bang worship cungah hruai in hla a sami a rak si lo. A lung chung tein Bawipa nih a pekmi Efesa chung i kan rel bantukin Bawipa nih Psalm le hymn le spiritual song a pekmi a lungthin chung tein aw thang ma thang lo cu ka thei lo. Cute cun music te tum i cuticun Bawipa he an i kom tikah Bawipa nih a lung a hmaika mithmai ṭha a pek. Cu ruangah cun Bawipa he an relationship kha a rak thuk cang. Cucaah cun zeitluk in dah Bawipa thangṭhat hi Bawipa nih a duh. Nihin ah hin ruat tuah usih. Bawipa nih hin a rak duh taktak. Cucu Bawipa lung a hmuhtu a sinak a reason pakhatnak cu cucu si. A pahnihnak cu David hi Bawipa nih a uar tuknak cu zeidah um rih ti ahcun zeitluk in lungretheih a tawn caan zongah Bawipa sinah music in Bawipa a panh. Hallelujah. Music Bawipa thangṭhatnak in a lungretheih lio caan zong a panh. Pakhatnak. A tlukril lio caan zongah a sinin a zam lo. A sinin aa thu lo. Bawipa na sinin khuazei ah dah kei ka zam khawh lai. Ka sual pal zongah ti i nihin i kan tlangtar simi 51 kha David a hla phuahmi si. Cucaah cun sual palnak in a khah lio caan zongah kha hla kha a detail in kan chim si ahcun 51 fung 51 nak hi Beersheba Beersheba he mi nupi a sual pinak thawngin Bawipa sin ah hin Bawipa nih hin a khel a leh tak i cu tikah cun David nih a celh bak a celh ti lo. Midang si sa selaw ei mi hmai ka khap lo ti ding si. Bawipa nih a nun aa dawh tuk i a hlawt khawh lomi David a sinak cu cu bu cun a tho i music a tummi cuticun Psalm 51 kha cucun Bawipa a naih tikah Bawipa nih a celh lo. Na khamnak kha ka lak kan hlah. Na lawmnak kha ka hmuhter ṭhan ko Bawipa misual ka si. Kei cu ka nu paw chung hrim in misual ka si ti kha he a sak. Cu nih cun Bawipa nih a kaltak kho lo. Bible cahlun zumtu vialte lakah David aa lo hi aa dangnak bak cu cucu si. Bawipa nih a hlawt khawh lonak cu cucu si. Zei ruangah Bawipa cu dawtnak le velngeihnak in a khatmi Pathian a rak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin nangmah le keimah zong zumtu kan si bantukin kan tlu kan ril bal lo timi hi minung ah um kho lo. Sual palnak he a khatmi lawng te kan si. Cu lio ah David a nun hi zumtu kan nun a si awk a si. Bawipa nih zeidah a duh timi hi David nun in kan hmuh. Cucaah cun ahohmanh hi na sual palnak ruangah biakinn pan loin um hlah. Na sual palnak thei ruangah Bawipa tu kha naih law Bawipa kha David bantukin thangṭhat law zeitik hmanh ah Bawipa nih na khel a khel aan leh tak lai lo. Na sinah a hoi lai i mithmai ṭha an pek lai i a ni ṭhan lai i hawikomnak nan ngeih ṭhan lai. Hallelujah. Cucu David nun si. Cucu Bawipa Bawipa nih ka lung hmuhtu a tinak a si. Cucu David nun hi kan cawn awk a si. Kan cawn tikah Bawipa thangṭhatnak in cawn i Bawipa he i pehtlaih hi a rak ṭha taktakmi a si ti kha kan theih awk a si. Cucaah cun zeitluk in dah Bawipa he kan i pehtlaih kan biak kan tikah hin Bawipa bia lawng ten a rak za lo. Bawipa lung a nemtertu, Bawipa thinlung a ṭhumtertu le Bawipa nih ka tuah lai timi zong kha aa let i a vel a za a kan chanh ṭhantu cu music le psalm a rak si ti kha David nun in fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cu lawng si loin David nih hin music a tum tikah David i a hla cu Bawipa nangmah lawnglawng hi kan zoh ko ee. Nangmah lawnglawng hi kan hngahmi na si ee ti hi Salm chungah tampi kan hmuh. Cucu ramlak a um in a rak amah nih music a tum tikah Bawipa a rak sawm tawnnak a si. Music timi cu a aw a bia aa tel lomi si nain Bawipa nih a thei khawh. Hallelujah. Kan fale music tumtu vialte hna David bantukin musician a thiangmi musician nan si ding caah hin Bawipa nan thangṭhat tikah Bawipa nihin music ka tum lio zong ah hin ka focus mi cu nangmah lawnglawng dakaw na si ti hi a rak biapi tuk. Ka focus mi, ka zomi, ka hngahmi cu nangmah lawnglawng na si. Cucaah cun forget yourself. Bawipa kan thangṭhat tikah, Bawipa thangṭhatnak music kan tum tikah a thiangmi sacred music a sinak ding caah hin na sining kha i ruat i ruat loin ka hin chia rih. Cucu music a tumtu hna le worship a hruaitu hna kan nun caan a si awk si. Cucu David a nun a si. Musician le psalmist a simi David a nun caan cu cucu si. Cucaah cun Bawipa nih a duh khunnak a si. Cu bantuk cun music a tum tikah a bia aa tel lomi music a si nain Bible kan rel ti la lo kan caan sau lai caah. Aa tel a bia aa tel lomi thei lomi si nain thinlung chungah Bawipa nih psalm le music pek khawhmi hlathar pek khawhmi Bawipa nih music theihnak in minung a damter khawh. Hallelujah. Cucu a tumtu nunnak ah khan a lang. A tumtu nunnak ah khan a lang. David cu siangpahrang a si rih lo. Ramlak ah um lio si. Samuel nih chiti a thuh hnu in Saul siangpahrang cu thlarau nih a kaltak cang. Cu tikah a tawnmi paohpaoh hi a thinlung ah hin thlarau ṭhalo nih a kaltak cang caah a nun sia aa rem ti lo. Khi zei kan ti lai atu chan hawl cun stress a ngah cang. A stress cang tikah thinhunnak le ingpuannak lawnglawng te kha a sinah um. Cu tikah ruahnak an pekmi cu tingtang tum thiam taktakmi a um i cu lio ah cun tuukhal lio si ko cu mu. Cu pa nih cun in tum piak seh timi hi Bawipa fialmi ruahnak pekmi si lai. Cu thawng cun an chim tikah va au a ti tikah David an rak chuahpi. Siangpahrang cu Saul cu thlarau ṭhalo nih a tlun i ai puan in a mit zong sentir turpi in a um i a pawng ummi hna ṭhut ngam lo in dirhmun a phan caan ah hin a tingtang te va lak i a tum. A bia aa tel lomi si. A hla aa tel lomi si. Kha Bible a va rel u. Hla a sa ti lo. Music bak a tum. Cu lio e music a tum lio e David a nun cu Bawipa lawnglawng kha amah a sining vialte amah hi siangpahrang nih ka cawisang selaw cucu cucu ka tuah piak selaw min ka min kha that selaw timi ruahnak vialte hnu ah chiah dih. Midang nih an thangṭhat te lai nak zong a chiah dih. Tuu khalnak kong zong a hlon dih. Worship timi sullam cu mah cu si. Cucaah cun Bawipa nih cun a duh khunnak a si. Cu bantukin kan focus mi cu Bawipa lawnglawng si hi ka hmun kan rat tikah Bawipa thangṭhat in kan rat tikah kannih cu inn lei i meihmih ka phih rua meihmih ding ka philh rua e a ti na kan hnulei lengku nu nih ka philh e kan ti cu. Kha bantuk khan kan ruahmi tampi vawlei thil kong ah cun kanmah kan kong ah hi ka tum thong hen mi nih zeitindah an ka hmuh lai timi nangmah forget yourself, forget about yourself, chiah tak rih. Cun Bawipa kha focus law, Bawipa, nihin ka music tummi hi nangmah sunparnak caah siseh, hi music hin a rami a lungthin a dam lomi zong damnak a pek khawh timi zumhnak in Bawipa lawng sunparnak pek in nan tum guitar nan tum piano nan tum si ahcun a bia aa tel lomi in Saul siangpahrang cu a dam. Hallelujah. Cucaah cun David psalmist musician a simi Bawipa a lung hmuhtu a sinak hi nihin zumtu kan caan i zumtu kan music, sacred music, music le nihin ah hla thiang le music thiang timi hi a rak biapi taktakmi a si. Bawipa pekmi a si. Vancung in a ra i amah a lung hmuhtu David sinah in charge a pekmi a si. Cu thawng cun Salm a ṭial i cu nih cun a donghnak i Efesa cakuat kan ṭialmi kha nanmah pakhat le pakhat zong kha hla thiang le music in i chawn u. Nan lungthin ah Bawipa nih pekmi Salm le thlarau hla kha sa u. Kha cu bantukin Bawipa nih thangṭhat a duhtu si. Bawipa kan thangṭhat si ahcun kanmah pakhat le pakhat zong mi a conglawmhtu nun kan ngei lai. Hallelujah. Cucaah cun catialtu pakhat nih statement pakhat a ṭialmi cu midang palnak a hmu aa cinken lengmang i a tlaih lengmang mi khi Bawipa an thinlung dihlak in an thangṭhat kho taktak lo ee. Bawipa a conglawmh lengmang mi nih hin cu ve bantukin midang zong hi an ṭhat an chiat pek an conglawmh kho ve. Cu tikah cun midang hi kan i conglawmh tikah kan tlamtlin lo buin nan ka conglawmh tikah kaa lawm tuk ve. Kaa zum tuk. Cu nih cun negative in minung a tinak in cu nih cun rian tampi a ṭuan kho i cawnpiaknak ṭha taktakmi pek na ka duh ahcun ka thang rak ka ṭhat ko. Nu le va zong kha i cawnpiaknak taktak Pathian nih a duhmi cawnpiaknak build up a ṭha bikmi cu i thangṭhat ko usih. Thangṭhat nun na ngei si ahcun hika hmun na rat tikah zeizong vialte vawlei thil kha chia dih law Bawipa kha na cawisan lai, na thangṭhat lai. Cu bantukin thangṭhat nun na ngei lengmang, Bawipa thangṭhat lengmang mi na si ahcun midang zong kha inn na ṭin tikah na nupi zong a tlamtlin lo zongah na thangṭhat ve lai. Na hawikom zong kha na thangṭhat ve tikah pakhat le pakhat zumtu kan relationship zong a fek i Pathian he kan relationship zong a fehtertu music a si. Cucaah cun u le nau hna, nihin ni caan ah hin zei ruangah dah kan thangṭhatnak ah hnarkhuai hi music hi zeitluk in dah Bible nih biapi tuk in a rak hmuh timi kha tu caan zang hen chim ka duh i kan caan a sau caah hin kan bia kan vun fun lai i a donghnak bik Bawipa kan sam chung i kan cangthim kha kan vun zoh lai i Cucaah cun minung hi ser kan si tikah Bawipa nih a kan ser hnawhchanmi a tinmi cu Isaiah catialtu nih amah sunparnak pek, amah thangṭhat ding ah a kan sermi kan si. Cucu kan nun ah hin a langhter awk si caah David nih mah vialte sam a ṭialmi vialte a thinlung chungah Bawipa nih a pekmi kanmah zong nih hi hi hmang in Bawipa kan thangṭhat tikah David cungah a lung a hmai a tlan bantukin Cu bantukin a thangṭhat ve mi paoh nih hin Bawipa kan cungah aa lawm ve i ai Isaiah, sorry, Psalm 22 pathum ah kan hmuhmi cu David ṭhiamṭhiam nih a ṭial i ka vun ten ta lai. Ka duh ngaimi cu Mirang ca cun "But you are holy," a ti, "enthroned in the praises of Israel," a ti. Psalm 22 relnak pathum kha rel u law, kanmah kan Baibal cun nang cu a thiangmi na si, Israel mi an in thangṭhatnak an laifang ah na bawi ṭhutdan in cungah na ṭhu tinak a si. Sullam cu hika hmun ah atu bantukin David lungput Bawipa thangṭhatmi nawn in zeizong vialte kaltak in hi hmun kan rat i Bawipa sinah thla kan cam i Bawipa nangmah lawnglawng kan zoh dakaw, hika hmun ah hin nangmah dakaw kan pan cu ti lungput in nihin ah kan thangṭhat tikah hi Salm 22 ning in cu cangka cun Bawipa nih a van in a bawi ṭhutdan kha a rak ṭhum i kan laifang ah a ṭhu e. Hallelujah. Cu nih cun dakaw hi thangṭhatnak hi thlarau nih a sersiam i hika hmun ah a rami taksa, thinlung, thlarau damnak a kan phorhtu, Bawipa ṭhawnnak a langhtertu thangṭhatnak a si. Ṭhenkhat nih thlacam lawngin miracle timi damnak kan hmuh rua tiah kan ruah lai. Music in minung tampi a dammi an um. Hla in nihin ah a ṭhumi lakah hin chim khawh lomi Bawipa nih damnak an pekmi hna a um kho. Cucu nihin kan thangṭhatnak hi zeitindah kan hman lai? Nangmah nu nangmah pa a ṭhumi vialte kan dihlak kan thinlung hi Bawipa nih a duhmi thinlung a si maw? A si si ahcun kan lakah a van in a bawi ṭhutdan he a rak ṭum lai i kan laifang ah kan Bawipa le kan Pathian vancung ah tuufa hmaika ah a thiang a thiang tiah zungzal in an thangṭhatmi cu vancung an thangṭhatmi bantukin kan thangṭhatnak ah a lung a tling lai i kan sinah a ṭum lai i hika kan lakah um lai. Cutikah cun kan lakah kan herhmi vialte Bawipa nih a kan pek lai. Taksa damnak, thlarau damnak, thinlung damnak, zeizong vialte kan herhmi thluachuah a ngeitu thangṭhatnak in au khawh a rak si, sawm khawh a rak si. Cucaah cun kan thangṭhat tikah hin zeitindah kan um awk si, Bawipa hmaika zeitindah kan i timtuah awk si ti kha a rak biapi ngaingaimi a si. Salm 150 kha ka vun rel lai i ka donghter lai. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu thangṭhat u. Pathian cu a biakinn thiang chungah khan thangṭhat u. A ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u, music lawng te a si. Tingtang le thonglawi in thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u. Tingtang le thonglawi in thangṭhat u law sumsel zong in thangṭhat u. A aw a thangmi sumsel zong khan thangṭhat u. Thilnung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Kan Lai Baibal ah translation ah thilnung vialte hna a ti. Ka dang a dang translation ahcun thaw nan chuah a chuahtu vialte hna nan thawchuahnak pakhat ah khin vei khat thangṭhat u tinak a si. Zungzal in thangṭhat u tiah Paul nih a ti. Cucaah cun thangṭhat kan ti tikah biaknak le thangṭhatnak kan ti tikah hin a thangmi a ringmi zong in kan thangṭhat lai i nangmah tein na um lio zongah na lungthin chungah sam le hla hlathar in an thangṭhat lai i cu tikah na thangṭhatnak hi Salm 119 a hme 164 ahcun David ṭhiamṭhiam nih cu ruangah cun na biakamnak a fekmi ruangah hin nikhat ah vei zeizat ti a hngalmi nan um ma? David nih vei khat nikhat ah vei zeizat ti vei sari lengmang nangmah cu kan thangṭhat e. Nikhat ah music in a caan hman tein nikhat ah vei sari a thangṭhat. Asinain cun nakin a tam deuhmi David ṭhiamṭhiam nih hika a ṭialmi cu kan herh, a zungzal in kan herh. Hlathiang nih zungzal nangmah kan herh kan ti tikah kan herh, a zungzal in kan herh. Mirang hla nih cun I need thee every hour. A nazi kip tein kan herh. David nih ka ṭialmi cu ka thaw ka chuah fatin tein nangmah cu kan thangṭhat tinak a si. Cucaah cun Pathian hi thangṭhat a duhtu a si. Hi biakinn zongah kan thangṭhat lai. Kanmah te kan umnak zongah kan thangṭhat lai. Kan thangṭhat tikah music zong in kan thangṭhat lai. Khoi zeitin in kan thinlung in kan thangṭhat zongah, music in kan thangṭhat zongah, kan thangṭhat tikah kan focus mi cu Bawipa lawng si ko seh. Cucu Bawipa nih a cohlanmi music le hlathiang a si ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi a si. A ṭhami um ahcun kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dil lai i thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai.